Амшын аҟәара ашәарҭадара ахылаԥшра аҭара акрызҵазкуа хырхарҭаны иҟоуп, избанзар есышықәса акурорттә сезон азы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа, иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыреи амшын иҭалоит. Убри аан ауаа рыԥсшьарҭа ахьырхырго аҭыԥқәа ишахәҭоу еиԥш иазыҟаҵазароуп. Аӡҭалара аамҭа ааиаанӡа ҩымз шагу Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ззышәагаа маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа ҳтәыла ақалақьқәа рнапхгареи ауаа рыԥсшьара аамҭа ахьырхырго аҭыԥқәа рнапхгаҩцәеи адҵақәа рырҭоит аҟәараҟны ашәарҭадаразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааразы. Уажәы ақалақьқәа зегьы еиҩаҳшозар, Очамчыра ииун 10 рзын иҟалоит аамҭа, аӡҭаларатә аамҭа. Егьырҭ ақалақьқәа зегьы ииун 1 азын иаатхот. Убри аамҭаанӡа ҳара зегьы ҳрылацәажәоит ақалақьқәа рахадара, апляж цыԥхьаӡа иҟаҵатәу аԥсеиқәырхаҩцәа рзыҳәан, ауаҩы акгьы имыхьырц азыҳәан. Уа, нас, убри аамҭаанӡа зегьы дырхиароуп. Ҳара уажәтәи иахьатәи аамҭала ҳара ҳрацәажәахьеит Аҟәа, Очамчыра, Афон, Гагра, абри аӡҭалаҩцәа аӡаҵаҟа ицаны идрыцқьарц. Избанзар, есышықәса амшын анцәқәырԥо иаанаго рацәоуп ауаҩы ааха изызуа. Егьырҭ апунктқәа рыла, ишысҳәаз еиԥш, аӡҭаларатә аамҭаанӡа зегьы еиқәҳаршәоит ҳәа сарҳәеит. Убри мчыбжьык шыбжьо ҳара агәаҭарақәа ҳрылагоит, игәаҳҭоит иҟаҵо шыҟаҵо. Иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа ируакуп аԥсеиқәырхаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу. Ҭенгиз Сабуа иҳәоит, араионқәа рхадацәа ишрыларҳәаз, аусура зҭаху ауаа ыҟазар, дара аҵара шыддырҵо азы. Ҳара ҳусбарҭаҿы аԥсеиқәырхаҩцәа ҳамоуп, аха ҳара даара имаҷны иҳамоуп, хәҩык рҟынӡа. Урҭ дара нас ара аус ҳуеит, мышкахьы ҩыџьа ыҟоуп адежурствоан, аха ҳара ари Аҟәоума, егьырҭ араионқәа рзы ҳара ҳамч ақәхаӡом. Убри азыҳәан ҳара араионқәа зегь рахадара зегьы ираҳҳәоит аԥсеиқәырхаҩцәа рыԥшаарц. Уи нас объявление рырҭоит, ауаа изҭаху аԥара рзыршәоит, убырҭ ауаа рыԥшаар, ираҳҳәеит ҳара ақалақьқәа рахадара, ауаа шәыԥшаар, ҳара иазыҟаҳҵартә амч ҳамоуп. Уи уиаҟарагьы аамҭа аҭахӡам, ауаҩы аӡсашьа идыруазар, егьи ауаҩы дзааҟәрылозар, дшыҭгатәу, убри зегьы ҳара амч ҳамоуп иҳарҵартә еиԥш. Аҽыкәабарҭатә сезон аҽазыҟаҵараан ашәарҭадаратә усмҩаԥгатәқәа ируакуп амшын асқьалақәа рҭагылазаашьа агәаҭара. Агәаҽанызаара ду аҭахуп аӡиаси амшыни ахьеилало аҭыԥқәа рҿы. Имаҷым ахҭысқәа, аӡеибафарҭа аҭыԥқәа ауаа анагахьоу. Уажәы ҵыԥхтәи аамҭа ҳгозар, абра Кьылашәыр аӡы амшын иахьалало, убра идыргылеит аҭыԥқәа, амшынҭалара шыҟамло. Убырҭ зегьы аҭыԥқәа ҳара ирзеиҭаҳҳәоит, иалхны ираҳҭоит, убра идыргылартә еиԥш амч роурц. Дарбанызаалак амшын иҭало агәаҽанызаара ааирԥшлароуп, иааигәа иҟоу ауаа рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭеимыргылароуп. Убри аангьы иаҳхаҳмыршҭлароуп ишәарҭоу аҭыԥқәа рҟны аҽыкәабара азин шыҟамло атәы зҳәо адыргақәа, хырҩа шырҭатәым. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.